Shalom semua. Aram kita sama um, nyediaka ati runding kita pagi tu. Kita sama-sama begempuru muji ngau nyembah Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami sembah puji Nuan cukup manah Pengasih nuan ngelimpah Ba idupku Oh apai Apai Ku beri terima kasih Berkat nuan saritu Ti disedia nuan ka ku. Ku berterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih kau berkat Tuhan selalu baru Tuhan selalu baru Engkau tak kalah Tuhan ngelangkah ke aku Besai pengasih Tuhan sepanjang hidupku. Ku berterima kasih, berterima kasih ke ari ti diberi seruran ngelimpah pengasih kau berkat Tuhan selalu baru selalu baru Engkau tak kalah Tuhan melangkah ke aku Besai pengasih Tuhan sepanjang hidupku. Besai pengasih Tuhan, Besai pengasih Tuhan sepanjang hidupku. Oh haleluya. Besai pengasih Tuhan sepanjang hidupku. Oh haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Sigi amat Tuhan, besai meh pengasih nuan Tuhan di dalam pengidup kami Tuhan Yesus. Selalu baru Tuhan, nyalai kami enda ngasai, enda kala ngasai pungkang Tuhan Yesus, enda kala nuan ninggal ke kami Tuhan. Terima kasih Tuhan pagi tu kami nyerah ke gempuru kami ke dalam jari nuan Tuhan. Awak ke nuan besertai enggau kami Tuhan. Ari pun datai ke penembu ya Tuhan. Serah ke setiap iku kami tiap mih pagi Tuhan Yesus pagi tu. Awak ke Nuan terus ngena kami Tuhan. Awak ke setiap lagu pujian penyembahan pagi tu Tuhan diangkat kami ngagai Nuan siku aja Tuhan. Semua puji semua buas basa Tuhan kami ngenjuk ngagai Nuan siku aja Tuhan. Semua menyadi kami ti berumah Tuhan dini pun alai sida diau Tuhan awak Nuan mega Tuhan ti bersertai enggau sida eh Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Tu meh sampi kami, kami enjuk ngagai Nuan siku aja di dalam nama Nuan Tuhan ti juru selamat kami. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Aram kita sama-sama datai ngagai Altaya pagi tu. Meri puji terima kasih kita ke Tuhan. Amen. Haleluya. Jari kita ke Tuhan. Haleluya. Datai meh ke Altaya meri terima kasih. Datai meh ke rumah iya mai ati ti gaga. Ati ti gaga asai ke serta bedame pemesai pemanah Tuhan orang ti betadu baya deka maju gaga deka maju gaga deka maju gaga hey beterima kasih ngagai Tuhan laban iya manah meruan sampai belama iya kasih perindu iya beterima kasih ngagai Tuhan laban iya manah meruan sampai belama iya kasih perindu iya sekali baru datai meh ke Altaya meri terima kasih datai meh ke rumah iya mai ati ti gaga asai ke serta bedame pemesai pemanah Tuhan orang ti betadu baya deka maju gaga deka maju gaga deka maju gaga semua hey beterima kasih ngagai Tuhan laban iya manah meruan sampai belama iya kasih perindu iya. Terima kasih Tuhan tegal kasih pengidup nuan Tuhan kami ulih manjung Tuhan ngangkat ke puji ngangkat ke sembah kami ngagai nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Jesusku ke berkat diberi nuan laban sehari tu ku nganjukan Sembah pujiku. Terima kasih Jesusku ke berkat diberi nuan laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Terima kasih Tuhan ke pengerindu nuan ti ku sambut dalam hidupku. Terima kasih Jesus ke pemanah nuan sepanjang hidupku. Terima kasih Jesusku ke berkat diberi nuan laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Terima kasih, terima kasih Jesusku ke berkat diberi nuan laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Terima kasih, terima kasih Jesusku ke berkat diberi Tuhan laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Laban sehari, laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Laban sehari tu ku nganjukan nuan sembah pujiku. Oh, sembah pujiku. Oh, haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami datai Tuhan ngagai nuan Tuhan. Awak ke nuan terus nempa ati kami Tuhan. Nitih ke peneka nuan Tuhan dalam pengidup kami Tuhan Yesus. Kerendut kami Tuhan. Pegai kami Tuhan di dalam kasih pengidup nuan Tuhan. Oh, haleluya. Ku datai Tuhan minta Nuan nempa atiku ngelema enggau pengerindu diberi Nuan ka ku. Ku nemu Tuhan pengelemi ti bisi ba aku udah ditebus ngena kuasa perindu Nuan. Kerendutku, kerendutku, bungkus ngau pengerindu Nuan. Ba ku sama ngampir ngagai Nuan. Dalam ku ngasi, ku terbai baka Nabu ngindang enggau Nuan, Roh Nuan ngiring aku enggau kuasa perindu Nuan. Buka mataku Tuhan, awakku mening Mua Nuan lap nampak pengasih Nuan diau dalamku. Tempa rundingku Tuhan, Tempa rundingku Tuhan, niti peneka hati Nuan sepanjang hidupku. Dengan kuasa perindu Nuan. Kerendutku, kerendutku, bungkus ngau pengerindu. Terima kasih Tuhan. Kerendut kami Tuhan. Bungkus kami Tuhan. Awak kami nak jauh hari nuan Tuhan. Awak kami nak um, tertinggal Tuhan dari pengasih nuan Tuhan. Awak kami selalu dibungkus nuan Tuhan dalam pengerindu nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus atas semuanya Tuhan pagi itu Tuhan Yesus. Kami anjuk piring puji ngau sembah kami Tuhan. Ke dalam jari nuan siku aja Tuhan. Awak yang lantang kati nuan Tuhan sebagai piring tiba bau rengut di muan nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Oh, ke masa seterusnya Tuhan, kami persiapkan hati kami Tuhan. Persiapkan runding kami Tuhan dengan ingat kejakunuan Tuhan. Terima kasih Tuhan atas semuanya. Haleluya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah bersampai nyerah semua tu. Amin. Amin. Haleluya. Terima kasih. Shalom semua. Selamat hari Minggu, selamat kita bertemu baru. Jadi hari itu 21 hari bulan 5 oh, 2021. Jadi puji ke nama Tuhan. Nama berita kita semua wai di rumah, di indoor kerja. Oh, dini dini alai kita baik di rumah panjai, oh, kita ke uh, bekerja baik di tasik, di darat kini pun Rak pengasih Tuhan ngiring nyerta kita ar kita gerai au. Baik kita jadi hospital anak takut Tuhan ti bempu kuasa tidak deyan ke yang kita dengan bub kudus ya ya deka nyuman ke kita. Au jadi semua dalam Yesus Kristus. Puji ke nama Tuhan, selamat kita bertemu baru. Au kita deka merangsang diri semua diri nengah jaku Tuhan pagi tu. Di sebedau kita nerus ke uh, kenang jaku peransang kita hari bub Tuhan pagi tu. Au ku deka ngiring kita dalam sampi. Alam sampi kita. Au kita di rumah sama-sama mermi kita di mua Tuhan. Au sampi ngagai Tuhan minta Tuhan nyaup nyerta kita. Au lak pengawak kita saritu buat setiap ikut kita kita diberkat ke Tuhan. Kita dikerendut Tuhan munyi ke leka lagu kita tadi. Kita dekat angkat terbaik, kita dekat sama ngindang ngau Tuhan sebaka burung menaul. Nyala menjadi semua dalam Yesus Kristus ram kita bersampi. Apai Allah Ta'ala kami ke diau di menua serega. Allah Ta'ala kami ke besai kuasa, ti berjadi ke semua utai, ti bempu pengasih ngau pengerindu, ti ngelui ari semua peragam kami mensia, ti ngelui ari pengerindu ke bisi ditemu kami di dalam dunia tu. Nuan meh pun semua ya. Terima kasih Tuhan, tudah mai kami, tudah ngelala ke kami, ngau rencana, ngau perambu pelenuan dengan Jesus Kristus. Sudah nyadi ke piring genselan ungkup kami mensia ti berdosa. Lak ke kami boleh berbayak ngau nuan. Terima kasih Tuhan ke pagi tu hari Minggu ke diberi nanggai kami. Ndur kami Tuhan bergulai ngau berjuta-juta iku. Orang ke Arab ke nuan, anak nuan Tuhan, orang kenggi nuan di serata dunia tu ngangkat ke piring puji, ngangkat ke piring sembah. Berkongsi kejaku peransang ke datai hari bub kudus nuan Tuhan, inya nuan pu apa Allah Ta'ala. Nyalai kami bersampi Tuhan, nyerah ke semua pengawak kami pagi itu ke dalam iring ibuan nuan Tuhan. Buka hati kami Tuhan, buka mata kami Tuhan, buka pendiang kami Tuhan. Kami boleh belah mati, boleh merti ke pemesai kuasa pengasih nuan ke kami dengan jaku nuan Tuhan. Apa Allah Ta'ala terima kasih ke semua ya Tuhan. Apai, ku nyerahka aku empu ke dalam jari Nuan ti bekuasa, Tuhan. Kena meh lak ke nyadi perengka Nuan, Tuhan, merekatka semua orang ti ninga enggau nitihka kami pagi tu, Tuhan. Terima kasih ke tim puji enggau sembah ke baru udah muji Nuan, Tuhan, nyembah Nuan Apai Allah Taala lak ke semua pengawa nya pulai ke mulia nama Nuan, Tuhan, nyadi piring ti ngelantangka ati Nuan. Terima kasih, Tuhan. Iring meh kami semua sepanjai gempuru tu Tuhan. Lak ka gempuru tu Tuhan nyadi kekuatan ti baru Apai Allah Taala pengering ti baru Tuhan ti ngansak pengarap kami lebih semak enggau Nuan ti nguat ti ngering ka pengarap kami di dalam Nuan Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan sekali baru dalam nama anak Nuan Jesus Kristus ti Tuhan enggau pengelepas kami mi besampi nyerah ke semua tu. Amen. Nyadi semua dalam Jesus Kristus kenang kitai pagi tu berambai ke genteran jaku ati ti selalu beterima kasih ngagai Tuhan. Au ati ti selalu tauka pengidup ti selalu beterima kasih ngagai Tuhan. Tu siti ari pesan Tuhan ke diasuh Tuhan au dipenggi kitai orang ke arapka Iya. Utai ti dikedeka Iya dikereja dalam pengidup setiap iku kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Beterima kasih tu siti ari basa au kitai ngagai diri sama diri baik nya orang nya dikelala kitai tauka orang nya enda dikelala kitai. Tanda kitai ku jaku orang menghargai kari ke iya tadi nulung nuan enggau nama chara pun baik nya ari segi material duit ringgit au bantu ngereja pengawa au terima kasih tu tadi nuan nya tadi menghargai ngenatai ke pengaga nuan tu ngagai orang nya. Orang ke ninga jaku terima kasih nya iya siti ari utai ke diasai iya iya deka betemegah. Au, iya deka betemegah ati tegal iya tadi dikelala, pengawa iya dikelala. Au, terima kasih. Au, nyadi bedau kitai datai enggau jaku Tuhan nitihka pansik orang ke mansik Pemesai reti terima kasih tu ke digaga orang ba Harvard University madahka orang ke selalu meri terima kasih au orang ke selalu meri terima kasih orang nya mayuh kaban au orang nya mayuh pangan orang nya dikerinduka orang au orang nya nyamai enggau orang bejaku enggau orang berandau. Nya siti ari pansik orang ba Harvard University. Lalu orang ke selalu meri terima kasih beperangai meri terima kasih ngagai orang bukai mega iya bempu pengerai runding ti manah. Au, bempu pengerai runding ti manah iya deka bempu runding ke regas, cerdas, au, enda mudah lalik, au. Laban iya bempu ati ke lantang. Orang ke beterima kasih tu tadi selalu iya bempu ati ke lantang. Au, nambahka nya mega, orang ke beterima kasih tu tadi iya tu tadi orang ke uhh lemah lembut munyi ku jaku orang, iya enda kasar dalam jaku, dalam ulah iya, dalam nama pun pengawa tindak balas iya. Laban iya tadi lebuh iya bempu perangai ke meri terima kasih ngagai orang tu tadi, iya ulih ngasaika pengasai orang bukai. Au, ngasaika pengasai orang bukai. Lalu orang ke beterima kasih mega iya perangai iya tu tadi sebaka ubat ti ngasuh iya nadai bisi penanggul lebuh maya tinduk, iya tinduk enggau jenak. Lebuh maya dani, iya dani angkat enggau regas, pia ku pansik orang tu. Lalu orang ke bempu perangai ke selalu beterima kasih tu mega, iya tu tadi ulih nempuh semua keadaan, gaya utai ke ngelingi iya. Iya seruran ngasai teperansang. Baka nya ku sekeda ari asil pansik orang ba Harvard University pasal orang ke beterima kasih. Menyadi semua dalam Jesus Kristus, ngi kitai orang ke megai jaku Tuhan, au, beterima kasih tu siti ari gaya pengidup. Kitai orang ke arap ti dipinta Tuhan, ti dikedekaka Tuhan. Au, nyadi jaku ari Bup Kudus ke dibacha kitai pagi tu, au, ke pelasar jaku Tuhan kitai pagi tu diambi kitai ari surat Saint Paul ngagai orang di Tesalonika. Au, satu Tesalonika bagi kelima ayat 16 ngagai 18 ke teleba amat dikenang dibacha kitai semua. Au, menyadi semua dalam Jesus Kristus, au, aku macha iya ke kitai semua enggau nyawa ti inggar. Au, nyadi enti kitai bisi Bup Kudus, au, ba mua kitai, au, kitai diperansang muka Bup Kudus kitai ngagai surat Saint Paul's ba satu Tesalonika bagi ti kelima ayat 16 ngagai 18 munyi tu, Selalu gaga ati, besampi belama, selalu beterima kasih dalam semua utai. Nya utai ti dikedeka ke Allah Taala dikereja kita ba pengidup kita di dalam Jesus Kristus. Au, utai ti dikedeka ke Allah Taala. Siti iya, kitai orang ke arap ke Tuhan patut selalu gaga ati. Au, kai kitai enda nemu tusah, au, tang penusah kitai jampat ditukar kitai enggau ati ti gaga ketegal kitai nemu sapa Tuhan, au, ti udah milih kitai nyadi enggi Iya. Lalu ti kedua, Tuhan minta ngagai kitai nitihka bacha Iya. Au ti kitai seruran beterima kasih di dalam semua utai. Pemaik Allah Taala ti ngelui ari peragam mensia ngelui enda ditemu kitai. Nya reti ngelui ari peragam mensia. Enda ulih diperundingka kitai, nadai dalam runding kitai din. Au deka ngintu ati Au, kitai likun dalam Jesus Kristus. Ati ti likun tu ati ti berega. Berega ari utai ke dikembuan kitai. Au, mayuh reta, mayuh tengkira ti dikembuan kitai enti ati kitai bempu pengirau, ditanchang pengirau, dirungkup pengirau, tusah meh kitai. Au, tang enti ati kitai enti diintu, au, Tuhan ngintu ati kitai enggau likun, Iya ngelui ari semua reta pengaya ti dikemisi kitai. Menyadi semua dalam Jesus Kristus. Shalom semua. Au, berkat kuasa pengasih enggau pengerindu Tuhan merekat ke kitai semua sehari tu. Patut diperundingka kitai ni penyuah kitai beterima kasih ngagai Apai Allah Taala kitai. Au, kitai nanya diri empu ni penyuah. Au, sekali ke tadi maya kitai nunga mija ke disediaka Tuhan pagi, tengah hari enggau lemai kini, au, kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Enggi kitai orang Kristian, Jesus Kristus nya meh Tuhan di dalam pengidup kitai, iya seruran enggau kitai. Ingat leka jaku Immanuel, Tuhan ti seruran enggau kitai. Au, seruran nemu reti jaku seruran ti selalu, setiap masa. Au, jaku orang putih nyebut iya moment by moment. Setiap masa enda ngelengka ke kitai. Au, siang malam ku jaku Bup Kudus madah ngagai kitai ngayanka ati ti beterima kasih ngagai Tuhan besai amat reti ba pengidup kitai orang Kristian. Siti ari chara iya, kitai ngayanka ati ti beterima kasih nya enggau chara kitai belagu muji Tuhan. Au, belagu muji Tuhan, ngenang pemanah Tuhan. Au, kitai ngulang-ngulang lagu nya, au, kitai sedar bawa Tuhan aja ti patut nerima puji, nerima terima kasih, piring terima kasih ngagai ari kitai semua. Au, nyadi laban nya ti dikedeka Tuhan, jaku terima kasih au tau dikumbai tai sebaka piring di mua Tuhan. Ti kedeka ke Tuhan ari pengidup anak-anak iya. Au. Taja pia kadang-kadang kitai enda beterima kasih nitihka patut au. Enda terima kasih nitihka patut. Kadang-kadang kitai enti tadi tak ngelimpas masa pengidup kitai ari masa siti ari detik siti ngagai detik siti au tak biasa aja. Sambil lewa enda beterima kasih. Selalu iya kadang-kadang iya kitai enti tadi ukai kadang-kadang selalu iya kitai enda beterima kasih. Lebuh kitai dani ninting pagi menyadi semua dalam Jesus Kristus ambi ke banding. Dani kitai menchelak kitai kitai ulih meda utai. Ti kitai dani maya agi petang kitai muka lampu kitai ulih meda utai. Kitai mega ulih ninga utai. Kitai ulih bejaku, kitai ulih enseput, kitai nemu diri idup. Siti berekat ke patut dienjuk kitai di dalam piring terima kasih kitai ngagai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus Kristus. Aku udah dani pagi tu ari peninduk. Au. Ari ti enda nemu utai, kitai tinduk jarang mah kitai nemu utai au. Jarang mah kitai nemu utai. Terima kasih Tuhan. Idup mah aku sehari tu au. Kitai ngingat ke kitai lebuh kitai dani pagi tadi au. Kitai di Miri ditu au bisi ujan beberis-beris. Pemanah iya hari kitai pagi tu bisi ujan beberis-beris. Puji Tuhan. Hari ti baru diberkat Tuhan ngagai kitai. Beri terima kasih ngagai Tuhan. Kitai patut seruran beterima kasih ngagai Iya. Dalam penusah, dalam semua utai, ku jaku Saint Paul tadi ngagai raban di Tesalonika enggau raban di Pilipi, penusah penyuntuk. Terima kasih laban nuan ti bekuasa sereta megai perintah ari atas semua. Tuhan Jesus ti bekuasa. Apai Allah Taala ti bekuasa sereta megai perintah ari atas semua. Tuhan tetap merekat ke raban nembiak Iya. Ingat tadi Iya ngerendut kitai. Iya ngasuh kitai bempu pengering ti ngelui ari peragam runding kitai mensia. Au, ngelui ari peragam. Iya ngerendut kitai mai kitai sama terebai enggau Iya tu jaku banding tu au. Sama terebai enggau Iya. Reti nya tadi pengering kitai au Tuhan meri pengering ngagai kitai sama ngindang enggau iya. Nemu kitai alai menaul ngindang nyin. Kadang-kadang ngilah remang menaul ngindang tinggi au dalam iya nempuh ribut biau balai tang iya ulih terebai tinggi indah ngelimpas remang. Baka nya ku perambu Tuhan enggai orang ti betuaika Tuhan ti selalu meri terima kasih di dalam semua utai. Naka meh, ku jaku Tuhan dalam Masmur 92, Naka meh pemanah meri terima kasih ngagai Nuan, O Tuhan. Belagu ngemesaika Nuan, O Allah Taala ti Pemadu Tinggi. Genap pagi, madahka pengerindu Nuan ti meruan belama iya, enggau genap malam madahka penelap tauka penetap ati Nuan. Au, ngena muzik enggau engkeratung ngena belikan pengawa Nuan besai. Au, terima kasih Tuhan nya Masmur 92. Au, Masmur 50 ba ayat ti ke-23 nyebut munyi tu. Meri terima kasih. Au, kitai bisi nyebut iya tadi, ari pun tadi. Nya piring ti ngemesaika Aku, pia ku Tuhan bejaku ba Masmur 50 ayat 23 nengah Raja David. Meri terima kasih nya piring ti ngemesaika Aku lalu Aku tetap deka ngelepaska semua orang ti ngasika Aku. Tu janji Tuhan. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Nengah perintah Tuhan. Au, perintah nya telaban tu dikedekaka Tuhan sebaka piring ari semua orang ti ngaku Tuhan Jesus Kristus nya Tuhan, Pengelepas, au, ti udah nyadi piring genselan ngelepaska kitai ari ukum dosa. Nyadi menyadi semua dalam Jesus Kristus sekeda ari chara-chara kitai ulih ngayanka, ngayan au, ke pengasai beterima kasih kitai ngagai Tuhan au. Munyi ke disebut tadi nengah lagu au, meh nya kitai muji Tuhan, nyembah Tuhan, ngangkat kemulia nama Iya au, ngenang sapa Tuhan nya au, ngah nengah lagu au. Baik nya lagu puji, lagu sembah. Au ti kitai bega agi begempuru suba entadi kitai betanda au nengah tanda kitai mega ngayanka kitai entadi beterima kasih muji Tuhan. Au muji Tuhan. Muji pemesai enggau pemanah Tuhan tu udah nyaup kitai. Au nambahka nya mega nengah pemeri au pemeri tu tadi mayuh macham uhh. gaya pemeri. Bisi orang meri ngena reta tengkira, bisi orang meri ngena duit ringgit, bisi orang meri ngena tulung au ngereja pengawa. Bisi orang meri pemeri tadi ngena jaku peransang. Macham macham pemeri au tanda terima kasih ngagai Tuhan. Bisi orang nya tadi meri terima kasih ngangau ke orang makai bisi mega au. Macham-macham tanda beterima kasih ti diayanka ti diayanka di mua Tuhan. Au. Nyadi kitai mega meri terima kasih munyi ke disebut tadi seruran bekaul enggau diri sama diri mega tanda terima kasih kitai ngagai Tuhan laban dulu suba kitai nyengka enda ngelala diri sama diri ti ukai diri sebala diri sekaban diri semenua kitai enda ngelala diri sama diri tang diatu lebuh nuan datai sama-sama di dalam Tuhan Nuan dikelalaka enggau diri sama diri. Gaga kaul nya tanda terima kasih kitai ke Tuhan ti udah milih kitai nyadi enggi Iya. Au, puji ke nama Tuhan. Au, tanda lebih agi ari semua nya bisi kaul enggau Tuhan empu. Besembiang ngagai Tuhan. Au, besampi ngagai Tuhan au, selalu nyadi semua dalam Jesus Kristus. Au, nya sekeda ari Chara kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Au, fellowship enggau Tuhan, begempuru enggau Tuhan. Au, mayuh orang nyebut iya bisi masa sunyi enggau Tuhan. Au, laban iya Tuhan kitai. Au, lalu kitai sampal ngelala lebuh kitai nyadi orang Kristian kitai bisi Tuhan. Kitai bisi Apai ti Allah Taala ti ngaku kitai dalam Jesus Kristus nyadi ke enggi iya. Ukai naka nya aja nyadi ke anak iya. Au. Nyadi apai Allah Taala kitai nya apai ti pemadu menyana nyeri nyendiaka berkat-berkat ti manah ngagai kitai ti anak iya. Au. Au menyadi semua dalam Jesus Kristus laban iya ti penatai semua utai ti dipeguna kitai. Nya apai Allah Taala kitai. Chunto pengerai, pengelikun, rumah, rumah tangga ti Penuh enggau pengelantang, apai indai au pemakai ai beresi nah kitai ke diau di nengeri sama mega ke diau di menua pesisir ditu kitai bisi kuasa karan electricity kitai ulih bekaul berandau enggau diri sama diri nengah internet nengah whatsapp nengah facebook nya berkat ti dikena enggau manah tadi mai muliaka nama Tuhan. Peluang besembiang baka tu taja dunya enda bepengerai diatu. Pengawa kereja kitai ke bisi peluang bekereja diatu au enggau semua berkat-berkat bukai mayuh agi ka endur kitai tadi ulih meri terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah Iya. Lebuh kitai beterima kasih ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai, Iya ngingatka kitai. Kesatu, au tu munyi ke nandu belama-lama iya ngambika kitai sama ngingatka diri sama diri, Iya Tuhan ti Allah Taala kitai. Au. Iya udah milih kitai nyadi enggi Iya tu mesai perambu Tuhan ngagai nuan enggau aku, ngagai kitai semua ti arap, Iya udah milih kitai enggi Iya di dalam Jesus Kristus apin penumbuh dunya. Sebedau dunya tu digaga, au, Tuhan udah nemu kitai Ti enggi iya, nya perambu Tuhan. A Anang kiruh berunding ke semua utai tu laban Tuhan kitai besai kuasa. Peninggi au runding Tuhan ti Allah Taala kitai ngelui ari peragam kitai semua. Beterima kasih ngagai Tuhan. A Munyi ke di dalam Epesus a satu ayat tiga ngagai enam ku macha ngagai kitai, Puji ka Allah Taala ti Apai Jesus Kristus Tuhan kitai, ke udah merekatka kitai dalam Kristus ngena semua berekat roh di serega. Nadai betatak Tuhan Allah Taala kitai tu merekatka kitai. Semua dituangka Iya. Ha? Tanda iya, bukti iya, Jesus Kristus nurun ke alam dunya nyentukka mati di kayu regang. Nadai begalau. Au, berekat roh ke di serega ngagai kitai semua. Laban Iya udah milih kitai dalam Kristus sebedau dunya digaga. Pemesai perambu Tuhan ngagai setiap iku kitai anak Iya. Ngambika kitai kudus. Au, kudus tu tadi dikedeka ke Tuhan. Au. Lalu nadai bepenyalah di mua Iya. Ulih pengerindu Iya udah milih kitai ulih Jesus Kristus ngambi ka kitai diiru nyadi anak Iya nitihka peneka enggau juluk ati Iya. Semua kitai udah diserangkung di dalam juluk ati Tuhan, dalam perambu Tuhan, di dalam peneka Tuhan. Au, besai reti nuan enggau aku. Enda milih sapa nuan. Au, enda milih sapa kitai tu. Tang pengidup kitai ti nuan nemu diri orang Kristian, orang ti arapka Tuhan Jesus Kristus, nya Tuhan ti penebus kitai enggau semua pengawa Iya ke kitai. Tu perambu Tuhan ungkup kitai. Besai rega kitai di mua Tuhan. Besai nilai kitai di mua Tuhan. Beri meh puji ngagai Allah Taala ketegal pengasih Iya ti bemulia ti udah diberi Iya percuma ngagai kitai dalam Anak ke dikerinduka Iya. Kebuah ti nangkanka nya mega, kitai patut beterima kasih munyi ku Bup Kudus madah ngagai kitai nya tadi, kitai tu tadi ukai semina diaku iya nyadika anak iru iya, dipilih iya dalam perambu besai iya, tang kitai tadi ditanda iya, dichup iya tauka dichap iya ngena Roh Kudus. Au, setiap iku kitai ti ngaku diri nyadi orang Kristian bisi Roh Tuhan dikena Tuhan ngelala, oh nya enggi aku, nya enggi aku, nya enggi aku, nyin nembiak aku. Au, kena iya ngelala kitai. Au, satu ba Epesus bagi kesatu ayat 13 munyi tu enggau 14 munyi tu. Lalu kita mega nyadi nembiak Kristus lebuh kita ninga pesan ti bendar. Leka jaku ninga tu belemati lalu nerima lalu meretika iya. Nya leka jaku ninga. Ninga pesan iya ti bendar, iya nya berita manah ti mai pengelepas ngagai kita. Lalu lebuh kita udah arapka iya, kita lalu ditanda ngena Roh Kudus. Kitai ti arapka Tuhan, arapka jaku Tuhan, belemati sereta meretika jaku Tuhan, ditanda ngena Roh Kudus ti udah disemaya Iya. Disemaya Tuhan. Roh Kudus nya nyadika, oh, dinga manah-manah tu tadi, jamin. Oh, jamin dikena netapka kitai deka nerima pesaka. Pesaka tu siti utai ke di uh, utai ke berega. Pesaka iya nya penebus kitai ke enggi Allah Taala. Pesaka penebus ti kitai ditebus sebelum kitai ninggalka dunya tu, kitai begulai enggau Tuhan. Pesaka pengidup meruan, ku jaku Tuhan ditu madah ngagai kitai. Au, dalam Jesus Kristus nya anak ti dikerinduka iya. Au, puji mulia ke Allah Taala kitai. Au, nengah pemeri Roh Kudus nya kitai ulih bekaul terus. Au, laban roh ke bisi dalam kitai nya pan Allah Taala empu, Tuhan empu. Kitai bisi bekaul, kitai ulih bekaul terus enggau Tuhan, berandau terus enggau Tuhan. Au, Sambil kitai minta saup orang dalam sampi, nya lebuh kitai kena penusah, kena penyakit, kitai minta saup dalam sampi, manah ku Bup Kudus madah ngagai kitai. Diperansang dalam Bup James madah ngagai kitai, diperansang. Tang kelebih agi tadi kitai besampi, ulih besampi, ulih ngangauka Tuhan kitai. Au, kitai diperansang minta saup orang laban nya tanda kaul kitai di dalam Jesus Kristus. Tang enti kitai besampi kediri empu sambil kitai besampi kediri empu minta Tuhan nyereta kitai nyaup kitai nya mega lebih manah. Au. Menyadi semua dalam Jesus Kristus. Kitai ulih ngasaika pengelantang pemaik dalam Tuhan lebuh kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Laban kitai nemu sapa Tuhan kitai ti ngerendut kitai enggau kuasa pengasih Iya. Apai ti Allah Taala kitai, au menyadi semua dalam Jesus Kristus. Bup Kudus ngayanka ngagai kitai, Apai ti Allah Taala kitai rinduka kitai enggau nadai besekat. Munyi ku jaku kitai ari pun tadi. Enda milih sapa kitai. Au, diayanka iya ba siti ayat ba Injil Saint John bagi tiga ayat 16 ti teleba amat didinga kitai. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Leka jaku balat rindu. Balat rindu tu tadi penaka iya mah pengerindu ti penaka iya. Au, nya alai patut kitai meri terima kasih ngagai Tuhan. Nyadi dalam Jesus Kristus kebuah agi nama kebuah kitai ari diatu au nyikap diri Tuhan ngasuh kitai nyikap diri sebedau kitai pulai ngagai iya dikangau ke iya pulai. Kitai patut meri terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan au bedanji ngagai kitai besemaya ngagai kitai rumah Disediaka Iya ungkup kitai di serega. Rumah disediaka Iya ungkup kitai di serega. Orang ke ngasi, orang ke siti ari utai ti kedeka Tuhan dalam pengidup kitai orang ke arap, seruran beterima kasih ngagai Tuhan, arapka Iya, rumah disediaka Iya ngagai kitai, ungkup kitai di serega. Au. Enti kitai ngumbai diri orang Kristian arap lalu nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan ti penebus kitai ari ukum dosa ba maya ke dulu, au, kitai agi irauka pengawa kitai ke dulu ti enda sejalai enggau Tuhan, diatu, au, enggau ti deka datai laban kitai ti agi bempu sifat mensia, au, Tuhan ti penebus kitai deka nganyauhka kitai, deka ngampun kitai ari ukum dosa. Kitai tu mensia ti bedosa. Au, serah meh pengidup nuan ngagai Tuhan. Iya ngampun dosa kitai enggau nadai sekat lebuh Iya nyerahka diri nyentukka kayu regang. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus orang ke nerima sereta ngaku Jesus Kristus nyadika penebus dosa iya bisi disediaka iya rumah di surga. John 14 ayat 1 ngagai 4. Anang tusah ati. Au, nama pun utai ke disatup kitai ba dunya tu, anang tusah ati. Arap ka Allah Taala, lalu arap mega ka aku, ku Jesus empu bejaku. Dalam rumah Apai aku mayuh bilik. Enti iya enda baka nya aku enda madah ngagai kita, aku deka kin lalu nyendiaka endur ke kita. Nyendiaka endur. Au, apai, indai, pangan-pangan kitai di dalam dunya menyadi kitai nyendiaka endur ke pemadu manah ungkup kitai semua ba dunya tu. Tang tu Tuhan empu nyendiaka kitai. Naka meh pemanah iya. Au, lalu enti aku mupuk lalu nyendiaka endur ke kita, aku deka pulai baru lalu mai kita ngagai aku empu, pengangkat kitai ari dunya tu. Au, terima kasih ngagai Tuhan. Nya jaku pesan Iya ngagai kitai, disemaya Iya ngagai kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus ngambika dia endur aku, dia endur ngambika dia endur alai aku dia mega endur alai kita. Au. Kita nemu jalai ngagai endur ti deka digagai aku. Pegai janji tu. Au, kitai seruran beterima kasih ngagai Tuhan. Tuhan bisi enggau nuan. Tuhan bisi enggau aku, Tuhan bisi enggau kitai semua. Menyadi semua dalam Jesus Kristus. Taja pan nuan nadai ngasaika Iya. Au, lalu ngereja pengawa baka ke nadai Tuhan nemu nuan. Au, kitai ngereja pengawa kadang-kadang kitai au tak nitihka uh, sera ati kitai ke ngereja tu ke ngereja nya. Hmm? Tang ingat iya bisi dia enggau nuan. Baik dalam ati, dalam runding, dalam tubuh. Au, Tuhan bisi dia enggau kitai. Au, Tuhan kitai inya Tuhan ti semampai. Au, selalu semampai seruran. Sama reti au lebih kurang begulai enggau kitai. Puji Tuhan, nuan ngasai diri kediri, nuan enda kediri. Laban Tuhan semampai enggau kitai, enggau nuan, enggau kitai semua. Iya ngintu sereta nyaga kitai. Au, semampai puji terima kasih ngagai Tuhan. Tuhan nya mega ti penyaga kitai. Au, Masmur 121, Pemasmur madahka Tuhan nadai utai bukai endur kitai ngelempaika pengirau, ngelempaika penusah, ngelempaika penyuntuk, manggaika. Penyeranta kitai semina ba Tuhan siku aja. Ku pemasmur nya madah ba ayat satu nyebut munyi tu, Aku engkadah ke bukit. Au. Ari ni penyaup aku deka datai? Penyaup aku deka datai ari Tuhan ti udah ngaga langit enggau dunya. Iya enggai nejuka aku ke aku rebah tauka nuan rebah. Penyaga nuan deka seruran nyaga nuan. Au, semampai selalu seruran. Nyaga nuan. Iya ke nyaga orang Israel enda ngantuk tauka tinduk. Puji terima kasih ngagai Tuhan ti Allah Taala kitai. Tuhan endang nyaga nuan berari. Au nya leka jaku siti agi nangkan ke semampai berari setiap masa. Iya ngimbai nuan enda jauh Tuhan au ngimbai. Au ngimbai kitai sepiak kitai. Au ngimbai kitai. Mata panas enda ngemedis nuan lebuh siang hari, lebuh siang hari mega Tuhan enggau nuan. Lalu bulan enda ngemediska nuan lebuh malam hari, malam hari mega bisi Tuhan. Tuhan deka nyaga nuan ari semua utai ke jai. Au, puji ke nama Tuhan. Iya deka ngibun nuan likun. Likun. Tuhan ngibun kitai bisi pengelikun. Au, menyadi semua dalam Jesus Kristus seruran bekaul enggau Tuhan. Dalam dunya ti tusah diatu, seruran Bekaul enggau Tuhan laban ba Tuhan bisi pengelikun. Au, bisi pengelikun. Kitai ti sakit ba Tuhan bisi pengerai. Seruran bekaul enggau Tuhan. Kitai ti pungkang suntuk ba Tuhan bisi disediaka Iya dikena ngenyukupka pengidup kitai. Seruran bekaul enggau Tuhan. Tuhan deka nyaga nuan lebuh nuan bejalai enggau pulai kenyau ari diatu nyentukka belama-lama iya. Au, nama kebuah kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan? Lebuh kitai beterima kasih ngagai Tuhan, nya mega ngingatka kitai. Au, kitai bisi Bup Kudus tu. Bup Kudus. Au, Bup Kudus ke alai Tuhan meri ke kitai jaku Iya empu. Au, jaku Iya empu dikena ngajar kitai, dikena ngingatka kitai uhh ari utai ti salah, utai ti ti betul. Au, dikena ngingatka kitai ambika banding ti peneka Iya dalam pengidup kitai seruran meri terima kasih ngagai Iya. Au, enggau mayuh agi. Uhh. Jaku Tuhan dalam Bup Kudus merekatka kitai ngena penemu sereta pemereti ati. Au, penemu ke datai ari Tuhan, pemereti ati ke datai ari Tuhan dikena kitai ngelala ni enggi penampak, ni enggi pemetang, nama utai ke patut dikereja kitai, nama pemutus ke patut diambi kitai, nya pemereti ati enggau penemu. Au, nama utai ke patut digaga kitai dalam dunya ke tusah diatu? Au, nama pemakai ke patut diempa kitai nengah utai ti dikemisi kitai? Nama ai ke patut digirup kitai? Nya penemu enggau pemereti ati. Au, sekeda ari iya mayuh agi ti kitai mansik nuan bala matika nama penemu, nama pemereti ati ke diayanka Tuhan nengah Bup Kudus tu. Penemu kitai ngelala Tuhan, penemu kitai ngelala nama ke digaga Tuhan ungkup kitai, enggau utai ke digaga Tuhan. Pemereti ati nama patut dikereja kitai. Au, siti ari iya utai ti dikedeka Tuhan ungkup pengidup nuan enggau aku seruran beterima kasih ngagai Iya. Menyadi semua dalam Jesus Kristus tadi kitai ngenang Beterima kasih ngada ke pengidup ke manah au ngagai orang ti seruran tauka orang ti bempu tebiat beterima kasih nitihka pansik ari Harvard University au. Nama berekat dalam pengidup kitai ti kitai seruran beterima kasih di dalam pengidup kitai ngagai Tuhan ngagai mensia mega. Nama ti diterima kitai? Au. Kitai nemu iya kitai nemu kitai enda kediri tang seruran bejalai enggau Tuhan. Tu ngasuh kitai idup nangika Tuhan. Kesatu, kitai beterima kasih tentu kitai bisi sapa ke deka nyambut jaku terima kasih kitai. Ti kitai beterima kasih ngagai Tuhan, Tuhan nyambut kitai nemu Tuhan nyambut jaku terima kasih kitai nya. Jadi kitai nemu Tuhan bisi enggau kitai. Lalu enggau chara ti baka nya, kitai nemu nangika Tuhan laban kitai ngelala Tuhan nengah Bup Kudus uhh ke ngasuh kitai bisi penemu enggau pemereti ati. Uhh kebuah ti keterubah ngasuh kitai nangika Tuhan. Ti kedua, ati ti seruran beterima kasih ngagai Tuhan meransang tauka nyungkak kitai ngiga peneka Tuhan nengah pekara ti nyadi ba pengidup kitai. Selalu iya kitai enda mereti baka jam diatu enda mereti nama kebuah penyakit ke dibai coronavirus diatu enda ngetu-ngetu enda badu-badu. Ngemediska pengidup mensia di serata dunya tu. Nama kebuah Tuhan enda ngemadamka iya terus? Pia ku runding kitai, pia ku runding mensia dalam dunya tu. Tang kitai enda meretika nama runding Tuhan. Selalu iya kitai enda mereti iya, tang taja pia beterima kasih laban Tuhan bempu semua peragam ati enggau runding ti ngelui ari peragam ati kitai. Kitai nemu siti maya ila, Iya deka muka pampul ari ati, ari runding, ari mata kitai. Ha, deka ngayanka kebuah utai nya ti, ti nyadi ngagai kitai. Au, ukai semina coronavirus, mayuh macham utai bukai. Au. Kitai nemu siti maya ila iya deka ngayanka kebuah kitai. Ha, kebuah iya ngagai kitai laban lebuh kitai beterima kasih ngagai iya, kitai baka ke ngangauka iya minta sah iya. Minta sah iya. Beterima kasih mega nyadi sampi kitai ngagai Tuhan ngaku pengering Tuhan, ngaku peninggi penalam penemu Tuhan, ngaku pemesai kuasa pengasih ngagai Tuhan ngagai kitai. Iya nemu kitai semina belempai ba iya munyi ku pemasmur madah ngagai kitai tadi 121. Iya nemu kitai tadi nadai penyaup ti sebaka enggau penyaup ke datai ari iya, ti sebaka enggau iya. Au, pajak ke meh beterima kasih di dalam semua utai pia ku jaku Tuhan ke dibacha kitai tadi. Au, laban lebuh kitai beterima kasih ngagai Iya, kitai baka ke ngangau ke Iya minta sah, Iya nemu nama ti pemadu manah ungkup anak Iya, anak-anak Iya. Au, menyadi semua dalam Jesus Kristus. Beterima kasih mega awakka kitai seruran ingat. Au, dikena ngingatka kitai, kitai enda ulih ngidup atau idup ngatika diri. Au, kitai enda ulih idup ngatika diri. Nuan enggau aku kitai orang Kristian, kitai sedar au dalam kitai nyindiaka pengidup kitai ba dunya tu di dalam Jesus Kristus nganti ke kitai tadi dikangau ba maya kitai dikangau ke ngagai pengeraja mulia iya ba maya kitai tadi datai ba adan kitai ku Tuhan au kitai diatu benung nyendiaka pengidup kitai di mua Tuhan au. Dikena ngingatka kitai, kitai enda ulih ngidupka diri. Tuhan meh ti ngeringka kitai, ti nyaup kitai enti tadi nyendiaka diri. Lalu nyadi chukup manah ku Tuhan, ku Tuhan au. Ku Tuhan nengah Jesus Kristus. Au. Ngena penemu enggau pengering diri empu, au. Tang seruran bepanggai ba Iya, au. Kitai enda ulih ngatika diri. Tuhan meri kitai penemu, kitai meri runding, serahka runding enggau penemu kitai ngagai Tuhan. Reti nya, kitai enda bepanggai ba runding enggau pengering kitai empu. Ba kitai udah nyerahka nya ngagai Tuhan. Ba Tuhan meh kitai manggaika semua iya. Au, seruran bepanggai ba Tuhan. Iya nemu pekara ti pemadu manah ungkup kitai. Iya nemu semua pekara, semua utai. Au, ba Isaiah Bagi ke 55 ayat semilan, Tuhan bejaku munyi tu, Baka langit ti tinggi ari atas tanah, baka nya meh jalai enggau runding Aku tinggi agi ari jalai enggau runding kita. Tuhan nemu jalai ti pemadu ngena ungkup kitai disediaka Iya ke kitai. Tuhan nemu runding ti pemadu ngena diberi Iya ngagai runding kitai. diberi Iya ngagai penemu kitai. Tau menyadi semua dalam Jesus Kristus. Ari kitai ti beterima kasih ngagai Tuhan, gaya pengidup ti seruran beterima kasih ngagai Tuhan nya mega ulih ngelenyauka ati ti irau. Ha? Ati ti irau. Ha? Sapa enda kala irau ati? Semua kitai kala irau ati. Jaku Tuhan dalam uh, Bup Pilipi tadi madah ngagai kitai, anang irau ke pasal utai bukai tang besembiang. Au, besembiang. Anang ngelakka, anang nejuka pengasai ati nuan ti irau nya nanchang pengidup kitai. Serahka ngagai Tuhan. Bekaul enggau menyadi-menyadi nuan ti bukai, minta peransang ari Tuhan. Laban nya jaku peransang Tuhan ngagai kitai. Au, minta saup bala menyadi ti bukai. Laban kitai nemu Tuhan kitai bekuasa ari atas semua kuasa lalu ati ti irau nya ukai peneka Tuhan. Au, ati ti irau nya ukai peneka Tuhan. Ati ti irau nya enda ulih kitai nginjau leka jaku orang mimit ngubah keadaan pengidup kitai ti ngasuh kitai irau. Au, Beserah meh ngagai Tuhan. Minta saup bala menyadi bukai. Au, anang irau ke utai bukai. Au nya jaku ke dibacha kitai ba Pilipi bagi empat ayat enam ngagai tujuh tadi. Au. Nyadi semua dalam Jesus Kristus. Siti agi utai ke nyadi lebuh kitai seruran beterima kasih ngagai Tuhan. Au. Ati ti seruran beterima kasih mantilka perening kitai ngagai Tuhan. Pengarap kitai dikeringka lebuh kitai mantil. Nemu reti jaku mantil? Lebuh kitai mantil, ambika banding orang madahka bantilka mata ginti. Reti nya nanchang tali ginti enggau mata ginti. Tali nya tadi ditanchang rat-rat enda telecut, awakka enda telecut. Au laban ti telecut ti iya bulih ikan, ikan deka lepas. Nyadi leka jaku bantil tu tadi ti pulai ngagai runding enggau gaya pengidup kitai mensia nya tadi fokus. Au fokus aja beri tumpuan perening meh ngagai Tuhan aja. Au laban lebuh kitai beterima kasih kitai deka meri terima kasih kitai nuju Tuhan. Au Nuju Tuhan. Laban kitai nuju Tuhan, reti nya nuan bisi pengarap. Ti nuan nadai pengarap, nuan sebarang sapa ditujuka nuan. Au. Alai nuan mantilka sembiang terima kasih nuan. Tang enggi kitai, kitai bantilka iya ba Tuhan. Fokuska iya ba Tuhan. Ditanggam kitai ngagai Tuhan sampi sembiang terima kasih. Nya ti ngasuh pengarap nuan dikeringka ari maya siti enggai maya siti. Laban lebuh nuan beterima kasih ngagai Tuhan, tentu nuan bisi kebuah. Au, lebuh nuan ngelala kebuah nuan nya, ambika banding nuan udah digeraika ari penyakit. Nuan nemu Tuhan ti ngerai. Au, lalu nuan terus bepengarap ba Tuhan ti ngeraika nuan. Au, baka nya mayuh chunto bukai. Nyadi, gaya pengidup ti beterima kasih, seruran beterima kasih ngagai Tuhan, ulih ngeringka pengarap kitai. Au, ari tikas siti ngagai tikas siti. Au, nengah penemu enggau pemereti ati dalam Bup Kudus ke disemaya Tuhan ngagai kitai. Au. Ati ti seruran beterima kasih mega ngadaka pengeransing ngagai pengidup kitai ba batang tubuh tu. Au. Laban kitai nemu kitai ngereja pengawa, kitai serah ngagai Tuhan. Tuhan nulung, Tuhan nyaup kitai. Au. Nembiak ti besekula nyerah diri ngagai Tuhan. Tuhan nyaup meri pemereti ati enggau penemu dalam. Meri runding enggau penemu dalam. Kitai ti bekereja pan baka nya, kitai ke diau di rumah pan baka nya. Au, kitai ti gawa di umai di kebun pan baka nya. Au, meri kitai ransing ngereja pengawa. Au, meri kitai ransing besekula, meri kitai ransing betanam betupi laban kitai nemu Tuhan ti endur pengarap kitai dibantilka nya Tuhan ti pun pengidup, pun semua utai ti dipeguna kitai. Nyadi semua dalam Jesus Kristus nya alai beguna bendar. Au, kitai seruran meri terima kasih ngagai Tuhan kitai. Beguna bendar kitai seruran meri terima kasih ngagai Tuhan kitai. Menyadi semua dalam Jesus Kristus, aku deka macha baru ba bup Tesalonika, surat Saint Paul ba satu Tesalonika bagi lima ayat 16 hingga 18 ngagai kitai baru. Au. Seruran gaga ati ayat 16, au nya pandak amat ayat nya. Seruran gaga ati. Seruran besampi, beri terima kasih dalam semua utai laban nya dikedeka Tuhan Allah Taala kitai Ari kitai dalam Jesus Kristus ti nuan beterima kasih enda sia-sia. Iya sebaka piring di mua Apai kitai di surga. Au, nama kebuah iya sebaka piring? Oh, nemu mah anak-anak aku tu utai ke diterima sida iya nya datai ari aku magang. Nya alai puji ke nama Tuhan menyadi semua dalam Jesus Kristus, Tuhan Jesus nengah pengeraja iya merekat ke semua kitai. Nya alai menyadi semua dalam Jesus Kristus sehari tu mega di serata dunya tu. Au. Endur kitai, endur semua orang ngingatka berekat ke diberi ngagai semua orang. Au. Ke nya kalai endur kitai tadi patut beterima kasih ngagai Tuhan ke semua indai-indai. Ngarika gerija BEM Bahasa Iban Boulevard Commercial Centre di Miri ditu, kami meri selamat Hari Indai-Indai ngagai semua indai-indai dini-dini pun kita diatu. Kita orang ke istimewa di mua Tuhan. Kita orang ti special di mua anak-anak kita. Nya alai jaku Tuhan niu kita munyi tu, au. Indai-indai. Iya regas, au, indai regas sereta dibasa orang. Lalu indai enda takut ke utai ti nyadi jemah ila. Indai bejimat sereta pintar mansutka jaku. Indai endang enda jenuh lalu seruran meratika utai ti dipeguna sida sebilik. Bala anak iya beterima kasih ke utai ti dikereja indai sida. Lalu laki iya muji iya. Ku laki iya, Bini ti manah amat mayuh. Tang nuan tu bini ti pemadu manah. Au, bini ke pemadu manah. Pemajik tau nipu, lalu pemanah gamal tau lenyau. Tang indu ke nangika Tuhan patut dipuji. Au, tang indai ti nangika Tuhan patut dipuji. Puji meh iya tegal semua utai ti dikereja iya. Puji meh indai di dalam Tuhan tegal semua utai ti dikereja iya. Iya endang patut dipebasaka semua orang. Nyadi semua dalam Jesus Kristus, indai-indai semua, dini-dini pun alai kita, au, diatu. Selamat Hari Indai. Tuhan merekatka kita. Lak ke jaku Tuhan ti niu sapa kita ti indai-indai nya. Nyadi jaku berekat ungkup kita semua. Aram kitai besampi. Puji ke nama Nuan Allah Taala ti dikelala kami ketegal besai pengasih enggau pengerindu Nuan ngagai kami. Terima kasih Tuhan ke pagi tu dalam gempuru kami. Kami udah muji Nuan, niu pemesai pengasih enggau pengerindu Nuan, Tuhan, di dalam pengidup kami. Kami udah nyembah Nuan, Tuhan, ngangkatka mulia nama Nuan, Tuhan, ketegal pengasih enggau pengerindu ke diayanka Nuan ngagai kami. Dalam pengelemi, Nuan ngerendut kami, Tuhan. Lalu meri kami pengering ti baru ti disemaya Nuan, Tuhan, ninting hari ngagai kami. Ngasuh kami, Tuhan, ulih terebai. Ulih terebai pia ku nuan dalam Bup Kudus Tuhan enda kediri tang nuan ti ngimbai kami ku jaku nuan dibacha kami Tuhan. Ke ngasuh kami ulih terebai ngerimpas remang Tuhan ngelaban ribut biau balai dalam pengidup kami sama bempu pengering enggau kuasa ke datai ari nuan ngindang enggau nuan. Nya alai Apai Allah Taala terima kasih Tuhan ke nuan ti ngayan ke utai ti dikedeka nuan dalam pengidup kami orang ke arap ke nuan. Lalu nama kebuah iya Tuhan? Nya kami patut beterima kasih dalam nama keadaan pun Tuhan. utai ke nyadi dalam pengidup kami. Laban nya utai ti dikedeka Nuan Tuhan, ku jaku Nuan dalam pengidup kami ulih Jesus Kristus. Apai Allah Taala terima kasih ke semua iya Tuhan. Kami besampi Apai Allah Taala berkat ke semua anak-anak Nuan Tuhan ti ninga jaku Nuan pagi tu. La ke dalam pengasai ati kami Tuhan, kami seruran beterima kasih ngagai Nuan. Beterima kasih ngagai diri sama diri Tuhan, baik nya orang nya dikelala kami, orang enda dikelala kami, laban kami nemu Tuhan, semua ti nyadi dalam pengidup kami datai ari Nuan magang Apai Allah Taala. Tuhan ke nyauhka kami ari pengirau, ke nyauhka kami ari semua utai ke tau ngemedis tau nganu kami, ke nyauhka kami ari penyakit ti benung ngelekai berampit diatu Tuhan, kami besampi Apai Allah Taala nyerahka covid 19 tu enggau variants iya Tuhan ke ditemu dipansik orang Tuhan nya nadai bisi kuasa. Kami serah ke dalam dalam nama nuan Tuhan Jesus nyerahka covid 19 tu Tuhan ke dalam jari nuan ti bekuasa. Berekatka Tuhan enggau pengerai semua raban nembiak nuan ti ngasai tubuh diri lelak, ti ngasai tubuh diri sakit Tuhan dini-dini endur, baik di rumah tangga diri empu, baik di hospital, baik di endur kereja Apai Allah Taala. Lak ka sampi enggi kami Tuhan seruran ngenjuk terima kasih ngagai nuan Apai Allah Taala ke pemanah nuan enggau kami. Ba hari-hari ke deka datai Apai Allah Taala kami besampi minta nuan Tuhan terus muka jalai ke kami. Ba nuan meh penyaup kami. Ti enda meruan Tuhan nadai penyaup bukai ti ulih ngiring ibun ngintu nyaga kami lebuh kami keluar ari rumah kami lebuh kami pulai ari rumah kami nuan meri pengelikun ke datai ari nuan enggau kami lebuh kami ngereja pengawa Tuhan nuan ngenulu ke japai jari kami nuan ngenulu ke singkang kaki kami Tuhan nuan meri pemujur di dalam semua iya serah Tuhan anak-anak kami ti benung besekula diatu Tuhan taja sida iya enda besekula enggau chara ti Ngelama tu, Tuhan, tak kami besampi, lak ke berekat kuasa pengasih Nuan, Tuhan. Malin sida ya Tuhan, dalam utai ke dipelajar sida berkat ke pengajar-pengajar sida ya Tuhan enggau penemu Tuhan ngajar bala anak-anak kami Tuhan di dalam chara ti baru diatu. Terima kasih ke internet ke diberi Nuan Tuhan. Terima kasih ke semua ya Tuhan ti ulih dikena kami Tuhan dalam dunya ti Diasaika kami tusah, tang kami nemu Tuhan nuan ngimbai kami. Terima kasih Tuhan, semua iya minggu baru nyentukka kami betemu baru minggu baru Tuhan, nuan nyereta pengidup kami semua Tuhan. Apai Allah Taala pujika nama nuan Tuhan ke masa enggau awak ke diberi nuan ngagai kami. Terima kasih sekali baru Tuhan ke puji enggau sembah Tuhan ke diberi kami ngagai nuan ari pun Nya sampai ke diatu, Tuhan. Kami nyerah, Tuhan, pemulai kami ari endur tu, dalam iring ibun Nuan, Tuhan. Apai Allah Taala, tu sampi kami, Tuhan. Sampi terima kasih kami ngagai Nuan, Apai Allah Taala. Dipinta kami, di dalam nama Nuan, Jesus Kristus, ti nyadika Tuhan enggau Pengelepas kami semua. Semua kitai anak-anak Tuhan nyebut, Amen. Puji Tuhan menyadi semua dalam Jesus Kristus berkat shalom Tuhan ba kitai semua sepanjai minggu ti deka datai. Terima kasih. Tuhan merekat semua sekali baru.